Cruz, John Paul Isaac, Nova, Neil, and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sali, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph, Raymar, and Mariel Laika Manlutak, Chantel Venice and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Iro Valencia, Nick and Sally Serivener, Savian Abancio, Cyril and Hazel Escabillas, Joel and Mary Ann de la Cruz, Paz Dabu, Enielita Comoda, John Paulo, Joan, Edgar, and Ralph Malcolm David, Lapira, Coronel, and Santiago family, Annabel Mendoza, Arceli, Rodel, and Prince Garcia, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Mary Sophie, Leonard, Andrew, David, and Layog family. Aslag kayanakan nang Apung Juan, Mama Da, Pracedes Dizon, Irene Ocampo, John Benedict Between, Irish Jomay Sagmit, Ira Joan Between, John Serrano, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonzo, Lady Aquino, Jennifer D. Malanta, Leslie Pineda, Irish Corazon Perez, Teresita and Melvin D. Malanta, Evelyn and Gerardo Between, Lorna Alonzo, Rowena Cahayon, Joel Marie David, Jeremy, Teresa, and Miguel Hinco, Clayton Gabriel, Franz Calma, Reynold Ran, Jesse and Cathy Rodriguez, Charm, Junjun, MJ, Manlulu family, Leonardo family, Aguilar family, Muñoz family, Chamzon family, Angel, Joy, Jerry, Aaron, and Athena Serrano, Cassandra, Iralyn, Edgar, and Santos Bustos, Florencia Serrano, Diaz and Alterejos family, Gozum family, Calderon family. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirulo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Juco, Corazon Vitug, Teresita Saraza, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lizelle Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jean Lagman, Louie Gozum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Vicel, Estela, Julian, and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Salvacion Dizon, Epifania Liangco, Melchor David, Santiago and Joe Tantenco, Ray, Tess, and Jaime David, Raul Manyalak, Argel Angeles, Jose Cuenco, Arnel Gaza, Amelia Ponyo, Alma and Jerome MacDonald, Teresita Elizan, Alexander David, Maria Elena Lacson, Luisa Cervantes. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa, David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marshall, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Roxanne, Lydia Paule, Caleb Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Marceliano, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Prudencio, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Abelardo, Gabiola, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Roland, Marina, Andres, Virgines, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Goido, Florencia, Iluminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Rogelio, Rogelio Junior, Marian, Chelu, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Pasencia, Pido, Miguel, Among Popong, Cora, Corazon, Jerry, John, Annie King, Ryan, Jesse, Ronnie, Nuring, Hambilina, Lito, Angelito, Carmelita, Joan, Mervin, Dionisio, Cornelio, Segundina, Castor, Erning, Uring, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, Jan, Aisha, Richdale, Juanito, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Senior, Magdalena, Amelita, Herman, Maria Laida, Marcelo, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Angelita, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Remio Gozum, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Carolina, Edna, Domingo, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Marvin, Ernesto Junior, Diosdado, Leonardo, Nam Yun, Antonio, Aurora, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilio, Razel, Teresita, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Edgardo, Romeo, Imelda, Miguel, Domingo, Dominador, Leonie, Romy, Pendeng, Soleng, Conching, Ando, Maxima, Nica, Lino, Tomas, Bernadette, Ponsing, Milagros, Dalisay, Edgardo, Bernadette, Francing, Bayang, Tomasa, Michael, Antonio, Maxima Gozum, Ricardo, Pasita, Rolly, Ronald, Benito, Senardes, Ricardo, Martin, Dominga, Andari, Gloria, Salustiana, Felix, Leonardo, Pamphilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Virgilio, Arnold, Teofila, Conrado, Antonio, Lucila, Rufino, Rita, Remedios, Freddy, Albertini, Justin Angel, Paquito, Herminia, Crisanto, Paulo, Baby Clark, Juana, Pedro, Rogelio, Ledelia, Fernando, Nelly, Regina, Jeffrey, Trinidad, Roberto, Romeo, Duna, Jesus, Carmen, Fernando, Kiyoshi, Ruben, Vicente, Sardonica, Juliana, Antonio, Jacqueline, Roberto, Anar, Ron, Baldo, Suzanne, Melania, Daniel, Edwin, Martin, Dominga, Emmanuel, Gloria, Andy, Kaela, Inocencio, Glenn, Ines, Apolinaria, Ernesto Jr., Diosdado, Leonardo, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Leonardo, Pedro, Dominica, Bonifacio, Martiniano, Iluminada, Ising, Maxima, Alejandro, Edwin, Felix Gozum, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilio, Razel, Teresita, Apolonio, Milagrosa, Romeo, Antonio, Edgardo, Imelda, Miguel, Romeo, Dominga, Dominador, Angelo, Dominga, Angela, Lorenza, Melencio, Jovi Carel, Julieta, Melba, Martin, Dominga, Emmanuel, Gloria, Andy, Kaela, Inocencio, Glenn, Ines, Apolinaria, Marcelino, Dolores, Fortunato, Miguela, Leonora, Jose, Crescencia, Carlos, Rufina, Emmanuel, Paulina, Sebastian, Julia, Epifania, Dominador, Dominga, Isidro, Joshua, Micaela, Monico Sr., Julio, Eric, Catalina, Edeltrudes, Feliciano, Estrella, Jesus, Ramona, Auring, Ben, Robert, Jorly, Juan, Victoria, Gloria, Estelita, Silvino, Estela, Juliet, Ernesto, Willie, Luz, Crystal Jade, Alfredo Sr., Maria, Catalino, Marcelina, Armando, Josephine, Leonor, George, Michael, Rading, Corazon, Demetrio Sr., Emmy, Susana, Guillermo, Rosario, Natividad, Josmar, Andrea, Ezequiel, Adriano, Bernardino, Pablo, Josefina, Carmelito, Rolena, Christian Brian, Paul, Annabel, Conchita, Maria, Pedro, Igmidio, Claire, Julita, Isabelina, Elvira, Miguelito, Jobel, Pacifico, Josepa, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. sinabi mi. Uy, nanano ka pa pala? ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka. Amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibul na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibul na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Kabias na ning kakatas-katasan, inula ra ding sablang propeta, datang ka, ipakit kekami ing dalan ning kayang kayarian. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibul na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibul na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Ikang anak nang David, talasaug ning sablang bansa, sablang tau keka makaus, datang ka, e na paibalang. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibul na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua pa yang bunka, mibuklat ka yatu, sibul na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, atsu ta pu ngeni king tauling aldo ning kekatamung pamagsadya para king panyatang ning Ginu. Simbang Gabi number? Ay, ot sinobra la pu reng aliwa. Palakpakan taya pu ing Ginu. Uling king malam a grasya na sasadya na katamu ban tanggapan taya karing kekatamung pusu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tamu nung at panamdaman nung makananu na katamung kaluguran at luluguran ning Dios. Nung makananu yang manantabe at minantabe kekatamu, nanu man ing kekatamung pigdalanan at pagdalanan. Makipamusan karing kekatang kasakitan, makipagsaya karing kekatamung tagumpe. At ganakan tamu naman nung makananu tamung penggulut king kayang lugud. E tamu meging mapanupaya at mapamatawad karing taung mikakasala. E tamu meging mapibabata karing kekatamung sarili. Milako tamu kapanayan at kasalpantayanan kaya. Kinawani tamu king kayang lugud. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran. Yegkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax Deo gloria, pax, pax Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo, pax hominibus, pax, pax Deo gloria, pax, pax Deo gloria. Manalangin tamu. Meka keni, Ginung Jesus, e ka payantala, pagkaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang, iyangat mu kami king tula ning kekang kayarian, A nung nu ka mabibie ampon magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita ngana nang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna king yatu. Dininan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang menligalig pa karela, manibat kanitang pigkalubanan ku lang hukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing keyang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Anting kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David a alipan ku. King ing keyang lahi kaku yang papanatiliang ari kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, at Talapamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Dios busal mi, ing kekaming Ari, ing kekaming Ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu, at nganang migsalita, "Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdan na ning kasaupan ing keyang balen at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas, a ibat king lahi nang David a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal a propeta, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang, at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpa na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu, at maging matulid king panimanman na king kekaba ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta na ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king keyang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu, tune yang mapaglunus at maganaka. Ing munag ning kaligtasan, ipaslag ne kekatamu, at ibat banua sunlag ya karing atsu king karalumduman, at karing atsu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan na ning kapayapan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu karing e gana-gana, welcome pu king Simbang Gabi number 9. Pakisabi naman pu karing kasiping yu, welcome king Simbang Gabi number 9. At pakisabi pu kaya, Pasku na, magregalo na ka. Yan, sabian yu pu keng mister yu, kutnan ye pu, deng pung mister, kutang, atin na ko pung regalo karing asawa yu? Aru, makatiman ya mu i Daddy. Itamu ngan pu ngening daratang ing Pasku, panayan tamu at bisa tamung regalo. Amen? Magtas la pung gamat, maka-CCTV tamu, dinan na katamu regalung amung raw. Magtas la pung gamat deng bisang regalo, akakit na ko ngan. Yan, bisa ta ngan regalo ngening Pasku. Amen? Bisa tang regalo ngening Pasku. Pisasabiang regalo. Anya pung panaung maglolo ku pa. Anyang panaun maglolo ku pa, makanini la pu ring kanakung linyahan, agaganaka ku. Kitnan ke pu kanita ing kanakung paglolon, ngaku, "Anong gagawin mo ngayong Pasko?" Ngana, "Wala. Makikipag-Christmas party lang. Ikaw?" O, ini pu ing pakibat ku. "Wala. Ganun pa rin. Mamahalin ka pa rin." Eh, lalawen yu pu ring anak yu, kikilig la pung masyadu. Sabi ku kaya, uling isip ku crush na ku rin, kung wala ka pang alam iregalo sa crush mo ngayong Pasko, e di halikan mo, tapos kung ayaw mo, e di ibalik mo. Sana ngayong Pasko, ngaku, sana ngayong Pasko, kanita pu ini, nya maglolo ku pa, ha? Sana ngayong Pasko, makita ko na ang mama ko at ang papa ko. Yung mamahalin ko at papakasalan ko. Woohoo! Last na mu pu. Exchange gift tayo, ngaku kaya. Exchange gift tayo, pwede ba? Sabi ku makanya. Oo naman, sabi niya. Ganito na lang gawin natin. Ako sa'yo, ikaw akin. Yee! Kilalawan yu pu ring anak yu. But masyadu la pung pisasabiang regalo. And we all want gifts for this Christmas. 9 days, 9 days tamung migpuyat, 9 days tamung mibangun, 9 days lang mibata deng alang buak, magpayambun kening kilwal. Only to what? Only to listen to this story. Stories. Stories of God giving gifts. Undeserved gifts. Undeserved gifts, but given nevertheless. Nanu ya wari i Elizabeth ampo i Zacarias? Matua, malangi, baug. Nanu ya wari i San Jose? Metung a pakakalulung karpintero at simpling lalaki. Nanu ya wari i Maria? Metung pakakalulung babai at metung a makapangakung birhen. They are all undeserving. E karapat-dapat. They are all incompetent. E man dapat. And they are all wanting. E man sapat. E la karapat-dapat, e la dapat, e la man sapat. Pero pauli da, mibait ya ing Pasku. Mibait ya ing Ginu, at yan ing saksian tamu potang bengi. But Zechariah's canticle today, ing dimdam tamu, ing kantang papuri at kapasalamatan nang Zacarias, it all summarizes the thanksgiving for all those gifts, for God's faithfulness to His promise. Gifts still given, even though undeserved. Regalong hindi tayo karapat-dapat, ngunit ipinagkaloob. Regalong e man milulan king lub tamu, regalong e man milulan king lub, pero kaya pa mu ring pigkalub. Inya linapo ya king tula at kapurian i Zacarias. Magtas la pu pasibayung gamat deng bisang regalo king Pasku. Atin ku pung surprise kekayu. Ite. Ala yu pu kareng bangku yu, e ko migaganaka. Ninu pung bisa? Yan. Bisa tamu ngan regalo. Agyang pa magpakiput tamu. Bisa tamu at manaya tamu ring ating akit, ating mabut kekatamung regalo ngening Pasku. Amen? Kutang. Ninu wari mag-birthday ngening Pasku? O bati kang manayang regalo? E wari mag-birthday ang didinan regalo? E kaya mas mapikutang ngening Pasku, nanung ibalut kung regalo para king Ginu? Atin ko pa pung patingapun ban panintunan ita. Anya pepagbakasyunan da kayu kareng obra yu, ban keng tauling aldo, bayu datang ing Pasku, abalikan mu nanung atin ka, at ibalut mu para king Ginu. At e mu kakalingwan ing metung a katutuan. Ngeni pung patingapun a ini, nanu man ing aisip mung ibie kaya, maluat na nang binie keka. Amen? Nanu man a ibie mu kaya, maluat na nang pigkalub keka. At malino ku pung karanasan ini king kanakung pamilya. Sigurado ku pu, dimdam da na reng mapilan ing kanakung kuwentu ngeni tungkul kang ima ku. Tutal ala ne man pu ima ku pisalike keni. Manibat pu inyang ma-ordain ku, angga bayu ku pa pu ma-ordain, mikarakal la pu reng taung sasabi kang ma ku ampo kang tatang ku. Parati dang sasabian, "O, makaswerte yu pu, ne," nganang makanyan, "meging ya pung pari ing anak yu," nganang makanyan kanaku. "Kaswerte yu pu," ngana, "binye ye pu ing anak yu," ngana palagi. Parati kung daramdaman, makanyan at makanyan mu ing daramdaman ku kareng makipagkuwentu kang ima ku. "Kaswerte yu pu, pemye ye ing anak yu king Apung Ginu," nganang makanyan. Ot, anyang mikarakal lang masyadu reng sasabi, masaya la ngan. Ipakamakama ku pung makanyan. Kitnan ke pu ima ku. Sabi ku, "O Ma, makananu kang swerte ngening pemye mu na ku?" ngakung makanyan. "Ot swerte ka, pemye mu na ku, swerte ka pa kanita?" ngakung makanyan kaya. O, ini pu ing pakibat na ning maganaka kung ima kanaku. Ngana kaku, "O Gian," ngana, "king katako mu ngayan," nganang makanyan, "anyang manibat anyang pemye da ka seminaryo, milako ku pa kanan king bale," nganang makanyan kanaku. "E ku swerte kanita?" nganang makanyan. Pero ing tutu kung sangkan, ngana, pekibatan na ku pu. Ibat ka mu rin kaya, ngeni babie da ka pasibayu kaya. At ngeni uling binalik da ka kaya, maging panibatan pa ning tula at grasya para kekami, nganang makanyan. Maging panibatan pa ning tula at grasya para kekami. Siguru makanyan pin. Potang akilala mu nung nanung mayap atyu keka, ibat mu rin kaya, mas malualas king lub mung ipamie kareng aliwa, isaup karing mas mangailangan, idake karela. Bakit? Uling potang balu mu manibat king babo, manibat king Apung Ginu, e ka kagisanan grasyang ibie kareng aliwa. Uling balu mung alang angga ing grasya ning Ginung agyu na at buri nang ipagkalub keka. Amen? E ka mikakunu, e ka magalinlangan midake nanu man mayap a regalung atyu keka, uling balu mung grasyang ibat mu rin kaya. Nanu la reti? Simple mu. Kapatawaran. Agyu mung mamatawad, uling misan mu man king bie mu, ating taung mematawad keka. Ating Dios, patawaran na ka. Amen? Agyu mu maging mayap a tau, uling misan mu man king bie mu, ating meging mayap a tau keka. Ating Dios, tutu yang mayap keka. Agyu mu maging malugud, uling liguran na ka ning Dios, ninu man ika at ating taung linugud keka, nanu at ninu ka man. Agyu mu maging maganaka, ing regalu ning bie mu. Agyu mung ibie karing anak mu, uling regalu ya namang mipagkalub mu keka. At kapilan man e mu inyawad, pero mipagkalub keka. Agyu mu maging mapibabata, You can smile, you can help. Mas mayan mamie o sumbalu mung bat king Apung Ginu. Uling ing Dios, balu mung e kagisanan grasya. And you can be the good you want to see in the world because God gave you goodness you never deserved. Binye na keka ning Ginu ing mayap a kapilan man, e mu pangaintuliran, pero tinulid na keka. E ka man mangaintulid, pero tinulid na keka ing grasya at lugud na. Ngeni pung bengi, daratang na ing Pasku. E ta ne apigilan pa. Maniwala kayu pu karin? Datang na ing Pasku, bisa katali, ala nang makapigil pa. Palakpak la pu ring maniwalang datang ne ing Pasku. E ku pa pu bisang mag-greet Merry Christmas ngeni, pero excited na ku pu talaga. Merry Christmas pu kekayu ngan. Pakisabi karing kasiping yu, Merry Christmas. Merry Christmas pu kekayu ngan. Pero e tamu alingad. E pu meging mayan, lalung-lalu na ring mengalabasan tamung Pasku. Nung pikakayan mu, ngeni pa mu talaga mibabalik ing sadya, o ali pa man. Ali, o kaya, aisip mu, ali na siguru magbalik ing dati. E na magbalik ing kanita. Karakal ta delanan unus, karakal na milyari, parehong masanting at e masanting. Datang ing bukas, datang ing Pasku. Pero balu tamung ali e gana-gana masayang magpasku. Balu tamung ali e gana-gana masayang magpasku. Atin kekayu kening dasnan na ning Pasku, pero ya pa mu rin ing bie yu. At kaniti pung misa, kayabe nang Zacarias. Anting kapurian at kapasalamatan king Dios, at apat karing pangaku na, ganakan tala naman detang taung meging mayap kekatamu. Ding aliwa, ilang kayabe mu at menuki keka keni. Ding aliwa, likuan mung matudtud bale, e mu agising manibat nandin. Ding aliwa naman, detang taung meging mayap keka, minuna na la. At pauli dareting tau ngan a reti, ikit mu ing kayapan mu. Pwede ta pu magkanta para karela? Bisa kayu pu magkanta para karela? Sabi kayu pu kanaku ne. Ganakan tala reni ngan taung meging mayap kekatamu, atsu o ala la man, kayabe tamu. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ulitan tayo po, Pasko na naman. Ngunit wala ka pa, hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Aruy, mengagala ring aliwa. Salamat pa mu rin at akayabe tala. Dinalan la king bie tamu ginawang mayap. Kaybat minuna na la. Pero ngeni pauli da, ikit tamung ing Dios mayap ya, at ing Dios tutung mayap ya. Ing bie mayap ya. Ing Dios kaluguran na ka, bayu me paliguran. Dakal na pala mayap keka, bayu mu pa man abalu. At ngening Pasku, paganakan na namu ning Dios kekatamu. Malungkut ka man o masaya, bukas daratang na ing Pasku. At ali mu ne apigilan. Never ever think that you don't have a gift for God this Christmas, and that you have nothing to give to Him. Bakit? Uling mayap ya at kaluguran na ka. And He has given you everything you can give Him back. Daratang ya, at ya mismu ing gagawang dalan, lalu na potang e mu ne balung paralanan, potang e mu ne agyung mamaralan. Nganang malino papasyag Zacarias, kayabe tamu, pumuri tamu. Ing Dios tamu ngana, tune yang mapaglunus at maganaka. Ing munag ning kaligtasan ipaslag ne kekatamu at ibat banua, sunlag ya karing atsu king karalumduman at karing atsu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan ning kapayapan. Tandanan mu ating Pasku, ban abalu mu akang king libutad niti ngan, ating Dios, at kaluguran na ka ning Dios, at isadsad na ka ning Dios. Ing sablang tula at kalungkutan atin ngan kabaldugan, atin masanting a parasan. Ya ing sala king karalumduman, tula king kalungkutan, king balang lumbe yang karame, yang kapaldanan king balang karamdaman, yang sikanan king kekang balang kenan, yang tune kayamanan king kakaluluan, king balang aldo, pauli na niting daratang a Pasku, atin kang Kristo. Ya i Kristo ing kekang talapagligtas king kasalanan, kakaluguran king balang karanasan. Kaniti pung banal a misang ini, angga king misa potang bengi at bukas. Kakura ko pung agkatan, kekang balikan ing anggang kekang delanan, angga king aldo ning Pasku ngeni. Lawan ku mu nung e mu akit nung nanung regalung atin keka, maluat nang mipagkalub keka. Regalung malyari mung ibie kaya, grasya mu ring ibat kaya. Balikan tamu ing kekatamu milabas. Deng regalung atsu keka, at kekang akit, grasya mu ring maluat nang ibat kaya. Amen. Abe-abe ta pung manaya king panyatang ning Ginu, king maluat nang makapangaku kekatamu, king maluat nang lulugud kekatamu. Ban ipaganaka nung makananu yang mayap at makananu ka kakayap. Mibait ya ing Ginu anting metung a bingut, inosente, malinis, banal. Potang akit me pota i Kristo, akit me sana ing sarili mu. Anak na ka ning Dios. Mayap ka, at ating mayap keka. Palakpakan taya ing kekatamung Ginu. Alakad ta pu ngeni at iyampang tala king kekatamung malugud a Dios ding panalangin ning kekatamung balayan. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tamung atsu banua, a daralo at mititimawa kekatamu kapamilatan ning panyatang ning keyang pakamalan a Anak, ing pagmulan ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapaninayan, ampon lugud. Nga tamung maus keya, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati ning pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian neng mabie ing kapanaligan kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, at makirake king tinape ning bie. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang e mikakaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianong mibibili king bie ra king panganib, ban maiwasan ing pamaglupig, ayagyak da katamu king mabungang kapanisian. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ding kekatamung kapatad a manyawad kareti, lalung-lalu na ri Carmencito at Lourdes Leonardo king ka-45 anibersaryu ning karelang pamitaling pusu, para king kalam ning bie, kaniting aldo ning kebaitan da ri Delfin Soriano, Vince Christian Calma, Trinidad Manila, Lloyd Geraldine Eslava, Elvira Sita, Christine Joy Sahagun, Boboy Sunglao, Braulio Manlutak, Carl John Sunglao, Loy Aquino, Diane Christy Jones, Vanessa Tubil, Natividad Alonso, at Benji Chamzon, at ding makapasubali nang kayadwanan, Doktora Jemmy Sagum, Glenn Sagum, at Giselle Tolentino, Jeline Esparaz, at Gio Sagum. At para king ligtas nang pamaglakbe Manuel at Kevin Yabut, at king malagwa rang kapaldanan di Catherine Kayanan at Cecilia Nulud. Kapasalamatan da ring memaryo ning San Miguel at ning karelang CPC, at di Roel at Katrina Diwa. Ipanalangin tala king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang sablang taung kaniting daratang a Pasku, alang pibale-bale, alang pamangan a dasnan, alang pamilyang ulian. Kekatala sanang ayatdanan king kasaupan a karelang kailangan king sarili tamung paralan. At king katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Ginu ming Dios, saupan mu keng mipasyag king kekang amanu, ing amanu mung babie kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan ban keta apaligayan da ka, at para king ikasaplala da ring taung mangailangan at ding kekaming pakamalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a anyu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan, at isadya mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katamung masigasig magbante at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Ika pin ing banal, O Ginu, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Maulaga ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, amen, datang na pa. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing keyang kamatayan at pangasubling mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapanayan ning pangasubling mebie, at ding sablang meyangu na bie, king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king masala mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, pagamuamu mi, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, Purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios, a magkalub karing sablang bage mayap kekatamu. Maus tamu kaya ini kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at Kapatad tamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayapayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere. Miserere. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud, pakalulu at kayapan ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Bakit ngeni kekang Bayu mu ke, purian da kang miyabe-abe. Ginu, lunusan mu kami at iligtas. Makiramdam ka, Pastul ning Israel, ika ing pamuntuk, ikami ing kawan, ing kekang sikanan, kekami pakit mu. Datang ka at iligtas mu keka, ing kekang lunus, ibalik mu kami. Datang ka at iligtas mu keka. Datang ka at iligtas mu keka. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibiayan mu kami king tinape ning bie, pagkulub mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu, kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing mapilan a paganaka. Deni pu reng tutuki ta pang schedule kareng pung daratang a aldo, manibat pu potang bengi angga king aldo ning kekatamung kafiestan at ning solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, king bayung banua. December 24, pota pu bengi 7:30 PM, ing misa maitines tamu pu. Christmas Eve Mass, 7:30 PM. December 25, aldo Domingo, 7 AM, atin pung misa, Christmas Day Mass, Pasku da ring Anak, care of Fiesta Committee. 11 AM, atin tamu pung binyag, at 5:30 PM, atin tamu rin pung banal a misa. December 26, Monday, ala pung opisina, at king alas 7 anggang alas 12 na pu ning kapitangan bengi, tigtigan terakan king dalan. December 27, aldo Martes, alas 8 ning abak, launching of Dukit Sculpting and Carving at Havens Park. 1 PM, Dukit Festival Street Dance. 3 PM, Dakit ng Santiago Matamoro. 5:30 PM, misa pu para king Triduum, kayabe na pung Bishop Teodoro Bacani, ing Obispo Emerito na pu ning Diocese of Novaliches. 6:30 PM pu, Zumba Bomb Fest. 8 PM, Dukit Interpretative Dance. December 28, aldo Miyerkules, 5:30 PM para king Triduo, Panimunan na pung Father Ted Gonzalez of the Society of Jesus. 7 p.m., Balik Betis Night, recognition of career, business, religious, and adopted sons of Betisenians at awarding na pu da ring dukit, winners king dukit. December 29, Thursday, 9 a.m., La Torre ning Pitung Banda. 5:30 p.m., Banal a Misa pu para king Triduum, kayabe na pung Apu Seto at Father Jerry Orbos. At kayari na pu nita ing serenata at Betis Barrio Fiesta king kekatamu pung patio, featuring Betis products, delicacies, and et cetera. December 30, aldo na pu ning kafiestan, 4:30 a.m., 6 a.m., 7:30 a.m., ing 7:30 a.m. ya pu ing blessing na ning Old Convent Museum, atin pung misang 8 a.m., 10 a.m. ing kekatamu pung English Mass, 2 p.m. ing kekatamu pung Socio-Civic Parade, 4 p.m., 5:30 p.m., at 6:30 p.m. ya pu ing kekatamung prosesyon. 8:30 p.m. atin pung fireworks display, at 9 p.m. pu ing jamboree. At December 31, aldo Sabado, mipamie la pu ring lamak nang Santiago. At 7:30 p.m., atin tamu pung misa para king panyalubung king bayung banua, king solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios. At January 21, aldo Domingo, atin pung misang 9 a.m., binyag 11 a.m., at misang 5:30 p.m. At January 2 and 3, Monday at Tuesday, ala pung opisina at ala mu rin pung misa king kekatamung pisamban. Dakal pung salamat. Tauli man pu, buri ku pung kuanan ing pamakitago na ini ban gawan pu ing kapanyausan a ini. Agyaman pung magpasku. 9 a aldo pung sinimba tamu keni. At dakal ku pu asaksian a e memie karampatan kagalangan king Santisimo Sakramento. Datang na pu ing Pasku. At sana ganakan tamu, dinatang i Kristo, mikatawan tau, at pekababa na pa ing sarili na. Mig-anyung tinape para kekatamu. Kekatamu pung tandanan, ing kekatamu pung tatanggapan a tinape keni, tune yang katawan nang Kristo. E ya mu simbulu, e ya mu kabud tanda, nune ya mismu ing katawan nang Kristo. Gamitan tamu ing pamikatagun, sisimba tamu kayabe da ring anak at makatua, ban ituru la ring e gana-gana a ing tatanggapan tamu keni, ya pin mismu ing katawan at daya nang Kristo. Ibie ta pu ing karampatan kagalangan at kapanyamban king kayang banal a katawan at daya. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, samban ye ing Ginu at pagsadyan ing keyang panyatang. Salamat king Dios. Simbang bengi, simbang bengi, kada pasisimba tana, ing kampana malingonga, titigtig la king saya na, tiyup ning angin marimla na, sapul-sapul king dalan, tara na, ume tana, pasadyan ing panyatang na, Ginu salubungan ya.